Yonyule inkokheli ezintsha iDA kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje. Yawa, eli gumbi lidilekile lititshela ugrade 1 uyoma kugrade 3. Ihlasimlisa amazinyo imeko yezinye izikolo zaseMpuma Koloni. Looks for Zwane to Mayama. Back to Temba Zwane. Good overlapping run here from Madal. Now he can bang it across. Imamelodi Sundowns idlulele kwi-semi-finals ye-CAF Champions League okokuqala ukusukela ngo-2018. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozelana uvime sinilungiselele wona ngokuhlwanje. uFrancois Rogers uphinde wonyulwa njengenkokheli yeDA kwiphondo laKwaZulu-Natal. Abo abakhuphisana ngesihlalo sobunkokheli kwiphondo iBingu Rogers kunye nobongumusa Nhlabathi ongumbhexesho inhloko weDA kumasipala waseMsunduzi. Omnye kubunkokheli omtsha nguSithembiso Ngemo ochongwe njengosekela nkokheli yephondo obekukhuphisana noMzamo Bhili. Angaphezulu kwama500 amalungu eDA kweliphondo adibene eThekwini ukuze onyule inkokheli zayo ezintsha zephondo. Ilungu leParlamente kukudala likhona uFrancois Rogers kunye nenkokheli ephezulu yombutho kumasipala womsunduzi ubongumusa Nhlabathi ebesilwe lesikhundla esiphezulu. Egqibeleni uRogers waphinda wonyulwa njengenkokheli yeqela laKwaZulu-Natal. Uthi ziyaqhuba izicwangciso zokukhulisa lo mbhiyozo ezilokishini nasezilalini apho bengafumani inkxaso yaneleyo. Isikhundla sobusekela nkokheli seDA esibanjwe ngusodolophu womasipala waseMngeni uChris Pappas naso besivulekile. uPappas warhoxa kwaye akazange aphinde anyulwe ngelithi ufuna ukugxila kumasipala waseMngeni. Oku kubangele kuba uSithembiso Ngema anyukele phezulu kuya kusekela nkokheli yephondo. uNgema uthi uceba ukugaya ulutsha oluninzi. Ethetha kwinkongolo inkokheli yeqela uJohn Steenhuisen uthi uceba ukudibana namaqela acinga ngokufanayo ukubeka isiseko esomeleleyo korhulumente bomdibaniselwano. iDA ingene kwisivumelwano sokusebenzisana neIFP ngeenjongo zokuseka inkxaso emandla. Lamaqela mabini aceba ukushenxisa iANC ephondweni. iEFF ithoceba kufuneka bajongane ngqo nemiba emalunga neengxaki kwinkqubo yokwanjiswa kwenkonzo kwingingqi abahlala kuzo. Eli qela liceba ukuthi ithaca isiphakamiso kumabhunga kamasipala liqela kweli lizwe ukuqinisekisa ukuba ooceba baqhuba amaphulo okucoca kwiiwadi zabo. Inkokheli yeEFF umnumzana Julius Malema ukuthethe oku ngethuba eli qela beliqhuba iphulo lalo lokucoca i-Andri Statani campaign eSoweto. Utata Peter Ramodike uneminyaka engama85 uthi ukuhlala ezone 2 kule lokishi yaseDiepkloof kunzima kakhulu ingakumbi kule minyaka ngenxa yendawo eyayikhula ikulahlwa kuyo inkunkuma nenganeno nendlu yakhe. Le tipu ibeke esichengeni impilo yoluntu kugcwala impukane nempuku. Le nkunkuma ilahlwa apha ibeka impilo yethu esichengeni kwaye asikhuselekanga. Kusanda kubulawa enye indoda apha kuba kaloku nezikrelemnqa zizimela lula apha. Lo tata ufumana inkamnkam uthunethemba lokuba eliphulo lokucoca iAndri Statani liza kubanceda kakhulu bengabahlali balapha. Inkokheli yeEFF umnumzana Julius Malema ithi abantu kufuneka bafundiswe ngokubaluleka kokuhlala kwindawo ezicocekileyo kwimpilo yabo. We need to conscientize society about environmental issues, but to work their own environment and to stay in a clean environment, it is to their own benefit. But if people just come and clean without doing consciousness around the area, it's a futile exercise. But it's a work that the EFF must never get tired of doing. Kusenjalo kaMalema uphawule nangomba umalunga nenkundla yehlabathi ejongene nolwaphulomthetho emva kwengxelo zokuba usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uza kube engusihlalo wekomiti yabaphathiswa ezaqwalasela ukuba uMzantsi Afrika umiphi kwisigunyaziso seICC sokuba abanjwe umongameli Vladimir Putin waseRussia. Kulindeleke ukuba okaPutin azimase ingqungquthela yeBRICS kweli loMzantsi Afrika ngo-August. We have always been, as a country, on the side of Russia.
And I don't understand why should Paul have a difficulty saying Putin must be invited and Putin must be welcomed here in South Africa. Lenkokheli ye-EFF imemelela uluntu ukuba luzibandakanye kumaphulo akumila kunje ococeko. I-ANC kwingingqi ye-Amathole eMpuma Koloni nenkokheli ezintsha okukulandela inkomfa yonyulo ebanjwe iintsuku ezimbini eMonti. Le nkomfa yonyule uShila Xhego njengosihlalo noNombuyekezo Ncethezo njengonobhala ngaphandle kokuphikiswa. Sabhangiswa i-PEC isikhokelo senqila nyakenye sityholwa ngokungalandeli imigaqo yombutho. Yimincili kubhiyozelwa inkokheli ezintsha zengingqi yase-Amathole ongusihlalo omtsha uShila Xhego. Linina lesine lokuba ngusihlalo wengingqi kwizikhokelo zengingqi ezikhoyo apha ephondweni. Uthi uza kuzithathela ingqalelo izidingo zabahlali base-Amathole. Funeka sihlanganise amalungu e-African National Congress in the Amathole region and also oil our machinery for the 2024 national elections. Le nkomfa ibikwagxininisa kumalungu ombutho ukuba aphume kumkhowa kungavani. The last conference had also observed that noble values and traditions that are being eroded by factionalism and unending divisions, indiscipline, corruption, and that these pose stumbling block to the building a movement that the struggle heroes will be proud of. Le ngingqi kulindeleke ibhengeze ezinye iinkokheli zayo kungekudala. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Wasetyhini neminyaka engama-66 ubudala waseYankemdorp eMntla Koloni uvula ityala lobuqhophololo kumapolisa oMzantsi Afrika okusemva kokuba ephulukene nama-R7,000 kwimali ayongileyo ePost Bank. Uthebe nemali kwi-17 lamawaka eerandi kwaye wothukile ukufumanisa ukuba enye yayo yakhutshwa ngaphandle kolwazi lwakhe. Ungumntu wesibini ukuza ngaphambili ekhalaza ngemali eyongiweyo ethe yalahleka eposini. Osedla umhlala phansi oneminyaka engama-66 ubudala uxhwalekile ngenxa yemali ebeyonga esuke ayabikho ubanga imali engaphaya kwama-R7,000 eerandi ethe yatsalwa ngoSeptemba kule posi kwaye wafumanisa ubuqhophololo ngoNovemba xa umzukulwana wakhe wayezama ukufaka imali kwi-akhawunti yokonga. Uthi udanile kuba bathathe imali yakhe yonke akukabikho akwaziyo ngokwenzekayo ngelixa kubuhlungu kuba ithathwe kanye ngumsebenzi waseposini. Umzukulwana wakhe uthi walumkisa usapho lwakhe ngoko nangoko emva kokubhaqa ubuqhophololo. Uthi emva kophando lokuqala lwamapolisa kwafunyaniswa ukuba utyikityo lwakhe lwenziwa ngomgunyathi. Uthi wafika ebhankini ezofaka imali kwi-akhawunti yokonga kodwa wafumanisa ukuba kukhona imali ekhutshiweyo neposi yalivuma ulwaphulo-mthetho. Ayinguye yedwa ke obelixhoba lalo mkhwambi kutshanje isibini saseBuckley West sikwavule ityala emapoliseni emva kokuba imali ebesiyigcinile engaphaya kwe100,000 kutyholwa ukuba ibiwe kwi-akhawunti yaso. It's a regrettable situation where perpetrators of crimes target people's savings, and in this case the Post Bank is aware of a case that's being investigated of fraud that includes possible collusion within our system. Amapolisa seMntla Koloni athi umrhanelo wasetyhini ubanjiwe kodwa wakhululwa ngebheyile. Kulindeleke ukuba avele kwinkundla kamantyi yaseYankemdorp kwinyanga ezayo. Kusenjalo le bhanki ikhuthaza abathengi ukuba baxele iimeko ezirhanelwa ngobuqhophololo kule dilesi ye-email ethi fraud@postbank.co.za. Kwalapha ezindabeni umnyhadala womculo wesiXhosa olibazisekile ukuqala eNelson Mandela Bay namhlanje abaququzeleli bathi okungenxa yempazamo zobuxhakaxhaka kodwa kuqala masitsitsi ixada evenkileni.
Sikwamkele kwakhona mbukeli sikuphathele izindaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba ukuphela kwazo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Masiphinde sithi krwaqu kwinqaku lethu eliphala phambili ngalentlo. Inkokheli ye-Democratic Alliance kwiphondo laKwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi uceba ukukhulisa eliqela ingakumbi ezilokishini nasezilalini. uRogers nophinde wonyulelwa kwesi sikhundla sobunkokheli bequbisana nobongumusa Nhlabathi nongumbhexesho intloko we-DA kumasipala wasemsunduzi kwidolophu yaseMgungundlovu. Umbutho we-Equal Education uthi udanile kungabikho kwenkqubela kwinzame zesebe lezemfundo zokuphelisa nya izikolo zodaka kwiphondo leMpuma Koloni. Abafundi kwisikolo samabanga phantsi iLombombo bafundela kumagumbi abhidlikayo. Esi sakhiwo siwayo bafundela kuso abafundi sonakaliswa sisichotho ngonyaka ka-2012. Ngo-2018 unokontraka wabesakha waphela emehlweni washiya ngasemva izinto zokwakha. Abazali bacela urhulumente angenelele. Sele iminyaka engapha kwama-40 isikolo sakuLombombo sokhiwa. Urhulumente wongeza ngesinye isakhiwo esinamagumbi okufundela amabini. Kungoku nje ukufunda nokufundisa kuqhutyelwa kumagumbi angadilika nanini na. Nalowo bekuthe uthunyelwe umntu asimboni ngoku uthe cwaka naye. Isikolo siyawa. Eli gumbi lidilikile lititshela ugrade 1 uyoma kugrade 3 linomngxunya ngoku isikolo sizawela abantwana sicela uncedo ke ngoku urhulumente. Ukanti abazali bafuna esi sikolo sandiswe. Sinabantwana abancinci bakhula bafunda and abantwana bafunda kude. Ingase isikolo kesandiswe siphele noma ku9. Kusekho izimemelelo zokuba urhulumente makonyuse igawusi alungise izikolo zodaka. Kwimeko ezinje siyabongoza ukuba isebe lezemfundo zizise i-temporal classrooms ukwenzela abantwana bebe nendawo abazawukwazi ukufundela kuyo ngalo mzuzu kusakhiwa. Isebe lezemfundo lithi esi sesinye sezikolo ezizokuvalwa. Sesinye sezikolo ngokwe-infrastructure esingekho semgangathweni. Kodwa ke nabani na uyawukhumbula into yoba apha edepartmentini kukho le nto kuthiwa i-rationalization and realignment of schools. That is kudityaniswa izikolo ezincinci zidityaniswe nezi zikhulu so that kubekho izikolo ezimbalwa eprovinsini. Abazali bafuna ungenelelo olukhawulezileyo nanjengoko singadilika nanini na esi sikolo. Dingulwandile Mbulali kuCentane. Amaxhoba engozi yebhasi ehle izolo ku-N2 Cebukuhle Swelendam eNtshona Koloni athi kungethamsanqa ukuba abesaphila. Abakhweli abayi-53 bebekuhambe buyele eKapa bebuya kumsitho wecawe George kubhubhe abasetyhini abane kule ngozi. Iveki yeholide emyoli ijike yayincindi yekhala ngosuku logoduka. Kukholeleka ukuba umqhubi uphulukele nolawulo lwale bhasi. Kubhubhe amanini amane kwindawo yexhwayelo logama abanye beleqisele kwizibhedlela ezahlukeneyo. Abo bonzakele ngokumasikizi bantingisele kwizibhedlela iGrooteskier, iTygerberg kunye naseGeorge. uEstelle nodade wakhe uEllen Nomani bathi babulela ukuba besaphila. I mean, you're afraid the person right in front of me died, you know, and I'm lying at the bottom there and I'm screaming to help this woman because I can see she's not moving, although I couldn't breathe either at the time, but still I've just felt she needed more help than me. Her hair became tangled in something and then had to cut part of her hair otherwise because she couldn't move. And of course she went on holiday with crutches because of her hip. And but we are fortunate to be alive, and I'm so sorry that there were people who died. Amapolisa aphanda idokethi lokubulala ngengozi. Swellendam police opened a culpable homicide docket. The investigation into this matter is at a very early stage, and the cause of the accident is yet to be established. Abasemagunyeni ezindleleni babongoza abaqhubi ukuba bahlale bevundlile kule mpelaveki inde. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Kobasi eSwellendam.
Abahlali baseMankweng eLimpopo bagxeke isikhululo samapolisa ngokuphanza ukuqubisana nobundlobongela kulaa ngingqi. Bakuthethe oku ngethuba lotyelelo lukasekela mphathiswa wamapolisa uCastle Mathale nomkomishinala kuzwelonke uFani Masemula eRhamulepo eMankweng. Kwinkcukacha manani zamva nje iMankweng ibe kwindawo yesibini kwiphondo ngeqondo eliphezulu lobundlobongela ilandela iThohoyandou. Bathi babhenele kwezinye izikhululo zamapolisa abahlali baseMankweng kuba esabo asiloncedo. Umhlali uManyathi Dakalo uthi yaba inzukazi ke ukubambisa indoda eyadubula usisi wakhe kwesi sikhululo saseMankweng. Usisi kaDakalo wadutyulwa ngumyeni wakhe. Phantse ibe ziveki ezine ngoku uDakalo uthi kodwa umrhanelwa satabhata kwizitalato zendawo. Ndikuxelele inyaniso emsulwa awawenzi umsebenzi wawo amapolisa aseMankweng. Sithe sibhenele kwezinye izikhululo zamapolisa. Ityala likasiswam zange tu balisingathe ngendlela. Abahlali batyhola amapolisa ngongazinanzi izikhalo zabo ngolwaphulo mthetho. Ndayokufaka ityala kwesi sikhululo samapolisa saseMankweng zange ndulifumane uncedo de ndabhenela kumbutho ezopolitiko ukuba ungenelele. Kusenjalo amapolisa athi kanti asabopha iqhinga ukuthibaza ulwaphulo mthetho kwezindawo zikatseleyo. In areas where black people are staying, and what characterizes all of them is lack of opportunities. So create opportunities. That is a key to our solution to the crime. Umathale kwaxibhe amapolisa athatha izinyobo ze asebenzisane nemiguvela. Umnyhadala womculo wesiXhosa ulibazisekile ukuqala eNelson Mandela Bay namhlanje. Abaququzeleli bathi oku kungenxa yempazamo zobuxhakaxhaka. Nangona kunjalo kukho amarhe ukuba ulibaziseko lunento yokwenza nabathengisi abangahlawulwanga. Kodwa kunjalo ukulibaziseka kweeyure ezintathu akhange kuthintela abahlali kunye neendwendwe ukuba zizimasele umsitho. Umnyhadala walo nyaka uneemvume ezinjengoNathi Mankayo, Amanda Black noRingo Madlingozi. Bebembetshe ukuhomba beqhayisa ngobuhle besinxibo sesintu. Abahlali namandwendwe esisixeke baphume ngendlu ngethemba lokubona imvumi abazithandayo. Nangona lo mnyhadala ube nokulibaziseka, abaququzeleli bathembise ukuba zonke imvumi ziza kukhwela eqongeni. Sicela uxolo torhwana kubantu baseGqeberha nabantu baseMzantsi Afrika ngokuqala late ngedelays esexperience leyo. Sifuna ukuthi kubo kodwa ke akho ndizabaphosa yonke into ekwiprogram i-lineup yabo i-musicians zabo bazazifumana zonke ngokupheleleyo kule event namhlanje. Lo mnyhadala ukhuthaza ukuzidla ngenkcubeko nembali yamaXhosa. Le event ijonge ekuhlumiseni i-artists ezikhulayo, ijonge ekuhlumiseni i-economy yalo masipala kuba zonke izinto ezithengiweyo apha zisuka kwalapha locally. Enye ye-pillars zethu ezomasipala kusupporta i-local artists, so le event lena izasincedisa kulo mcimbi lowo wosupporta i-local artists zethu. Lo mnyhadala ulindeleke uqhube de kubethe intsimbi ye-10 ngokuhlwa nje. Ndingumcebisi Silengile weendaba ze-SABC eGqeberha. Imamelodi Sundowns idlulele kwi-semi-finals eCAF Champions League okokuqala ukusukela ngo-2018. iSundowns ibethe iCR Belouizdad yase-Algeria ngo-2-1 eLoftus Versfeld ePitoli ngale njikalanga. Atsho 6-2 kwamabini amanqaku ephumelele ngawo iSundowns xa kudityaniswa nawomlenze